10 sene öncesini anlatmaya başlamıştı kederli gözleri daldığında. Hayatında ilk defa çözülüyordu birisine. Yaşadığı olaydan sonra kaçarak terk etmişti doğduğu topraklarını. Ait olduğu her şeyi kaybettiğinde. Sığındığı tek limanı yalnızlığı olmuştu o vakitten sonra. Beni bulduğunda artık kendisini yalnız hissetmesine gerek kalmamıştı diye düşünmüştü. Geçmişin tüm yüklerinden kurtulmak istemişti belki de. Her anlatmasıyla irkilmeye başlamıştı ruhumda. Sükunetimi bozmadan dinlemeye devam etmiştim. Tıfıl 9 yaşlarındayken çökmüş fotoğrafın içindeki o evlerinin üstünü kaplayan kara bulutlar. Bulutların rengindeki o karanlık adamın evlerini ziyaret etmeye başlamasıyla. Başka bir vilayetten gelen bu adamın ziyaretleri sıklaşmaya başladığında Tıfıl'da merdiven boşluğu altından merak içinde dinlemeye çalışmış. Şafak sökene kadar süren fısıltılarını duymakta zorlanıyormuş. Ama seçebildiği kelimeleri, ara sırada cümleleri sanki oyun oynarmış gibi çocuk aklıyla ayıklamaya başlamış. Her duyabildiğini elindeki küçük deftere yazarak. Kışkırtmaların nasıl başlaması gerektiğinden, sonrasının kendiliğinden çorap söküğü gibi nasıl geleceğinden, onları birbirlerine taraf yaptıktan sonra nasıl her birine dostça davranarak birbirlerinin kuyularını kazdırmaya çalışacaklarından bahsediyorlarmış. 9 yaşındaki bir çocuk için hem karmaşık hem de hiçbir anlam ifade etmeyen cümleler çıkıyormuş ortaya. Ama dedektifliğini bırakmaya niyeti de asla yokmuş. Üstelik her şeyi çözene kadar da kimseye bahsetmemeye karar vermiş bu sırrından. Bir süre sonra o karanlık adam yanında başka birileriyle evlerine gelmeye başladığında fısıltılar İngilizce ve Rusça'ya dönüşmüş. Anlayamadığı bu dilleri artık çözememeye başlamış. İngilizce konuşan sarışın adam babası ve karanlık adama bir ceket iğnesi hediye ettiğinde babası uyuklarken ceketinin yanına giderek merak ettiği iğneyi görmeyi başarmış. Altından çevrili kenarları olan kırmızı bir kalkan amblemi hiçbir anlam ifade etmemiş ona yine. Uzunca bir vakit ne gelen olmuş evlerine ne de giden. Ta ki bir gece vakti yine peşi sıra gelen at arabalarının örtülerle kaplı arka kasalarından indirdikleri silahları görene kadar. Annesiyle babasının tartışmaları başladığında annesi bir türlü engel olamamış. İndirilen tüm mühimmatın evlerinin yer altındaki büyük kilere konulmasına. Her zamanki gizli aralığından izlemeye başladığında Tıfıl, kilere konulanların sadece silahlar olmadığını görmüş şaşkınlıkla. Bir orduya yetecek kadar cephane ve onlarca küçük güllelere benzeyen bombalar da varmış aralarında. Babası kilerin kapısının üzerine koca zincirli asma bir kilit vurduğunda annesini, kendisini ve kız kardeşini sertçe uyararak tembihlemiş. Bu kapı asla açılmayacak diye. Sonra yavaş yavaş önce münakaşalar başlamış kasabalarında. O münakaşalar hırçın tartışmalara, tartışmalar kavgalara, kavgalarda nefrete dönüşmüş. Çevresinde yıllarca birlikte huzur içinde yaşayan kendi kutsalları ile kendi kutsallarından olmayan komşuları arasında. Tıfıl'ın ait olduğu kutsalındaki komşuları taraf olmak istemediklerinde önce isimlerine kara haçlar basılıyor, sonra da kuytu köşelerde infaz ediliyorlarmış. Üzerlerine kör kurşunlar sıkılarak. İnfazı ise diğer tarafın yaptığı dillendirilip herkesin birbirine daha da köpürmesi sağlanıyormuş. Aynı haince planı diğer kutsaldakiler üstünde de uygulayarak. Tıfıl her anlattığında hayretler içerisinde kalmıştım. Kanımı donduran bu olayların yabancısı olmadığımı fark ettiğimde. Dersaadet'te yaratılan Türk çeteler, Rum çeteler ve kışkırtılan tüm akbabalar aynı aklın tasarımıymış gibiydi hepsi de. İmparatorluğun dört bir yanına bulaşan bu kara leke. Tüm hayatın kışkırtma üzerine kurulduğunu anlamıştım o vakit.
Tevfik öğretmen haklı çıkmıştı bir kez daha. Düşman kazanmanın çok kolay olduğunu söylediğinde. O kadar kolaydı ki nefret yaratmak. Onu tekrardan yıkabilmek imkanı olmayan bir düşten ibaretti sanki. Hayalet demişti yine Tıfıl tüm bunları anlattığında. O gün koymuştu bu ismi. Bir türlü çözmeyi başaramadığı dedektiflik soruşturması kapandığında. Babasının ve etrafındakilerin kötü şeyler yaptıklarını anlamıştı. Ama sürekli bahsettikleri sanki görünmeyen bir perdenin ardında saklı o kişiyi çözememişti. Bunu onlara yaptıran şeyin ismiydi. Hayalet. Hatta kendince bir düşünce de oluşturmuştu. Herkes kendisinin dürüst, namuslu, haklı ve inançlı bir şekilde yaşadığını düşünürken farkında olmadan onun ekmeğine yağ sürebilir. Çünkü hayalet cehennemi hak edenlere cennete gideceğini sandırabilir demişti. Amaç neydi peki diye sorduğumda kapıyı bir kez açtık mı gerisini o halleder diye duymuştu Tıfıl. Yine bir gün karanlık adamla babasının konuşmasına kulak misafiri olduğunda. Kapıyı bir kez açmak da ne demekti? Hangi kapıyı? Anlattıkça allak bullak olan aklım endişe içinde yaratmıştı soruyu da. Yoksa annen ve kız kardeşin onlar tarafından mı öldürüldü? Öyle bir ifade vardı ki bakışları ardında. Keşke diyebilmek istedi tuhafça. Keşke kurşunlarla öldürülseydiler. Kendisi okuldayken kız kardeşi evde oyun oynarken yuvarlayıp kaçırmıştı oyuncağını o kiler kapısının altından. Minik bedeniyle kapının altındaki toprağı eşeleyip içeri girmeyi başardığında zifiri karanlık odayı aydınlatmak istemişti. Mumu yakıp oyuncağını bulabilmek için. Karşısında daha önce hiç görmediği yığınla silahı fark ettiğinde ürkerek düşürmüştü elindeki mumu yerin üstüne. Sınıfta kafasını sırasının üzerine dayayıp pineklemesine devam eden Tıfıl irkilerek uyanmıştı. Dışarıdan gelen patlamaları duyduğunda. Yer yarılıyor da yerküre içine göçüyormuş gibi şiddetle sarsılıyordu tüm kasaba. Günlerce etrafa saçılan mermilerden, patlayan bombalardan evlerinin yakınına yanaşamamışlardı bile. Tüm sesler bittiğinde kara dumanları tüten, paramparça olan evinin yıkıntıları arasında umutsuzca gezinip kız kardeşini ve annesini bulmaya çalışmıştı. Bulabildiği tek şey kardeşinin oyuncağının lime lime olmuş parçalarıydı sadece. Bir düşman daha yarattığında hayalet bu kez bir çocuğun içini doldurmayı başarmıştı asla dinmeyecek olan nefretle. Ortadan kaybolan babasını bulamayacağını anladığında nefretini kusacağı kişi belliydi çoktan. Sokağın ıssız bir köşesinde yakaladığı o karanlık adamı üstüne gaz yağı dökerek mahkum etmişti azabına. Diri diri yanıp kavrulmaya başladığında tek dileği uzun bir süre asla can vermemesiydi. Ellerine de o zaman bulaşmıştı.